E bai e proyecto aki nan ta bayendo den full swing, ya nos a raspa full e asfalt, nos a basha banchi y nos ta den e proceso di cuminsa compacta e flur pa asina nos pone e klinkersnan. E renobacion ta bin a base di kico? Djis bo ta bay haci algun cambio? Con esaki ta? Splica nos un poco di e proyecto aki. No, e no tin niun cambio, ta djis nos ta embellece e area pasobra esaki ta un area turistico. Ya, esey ta e proyecto. E ta un duracion di 30 dia y te cu awor aki e ta canando manera schedule? E ta un durashon di 30 dia di trabou, esei ke men ekskluyendo wikènt i dianan di fiesta. Dus esei ke men ku por ta pa yüni nei e por keda kla sin ningun atraso. Asina mes. E proyekto kompleto ta di Fe Wilhelminastraat te ku Plaza Daniel Leo. I den e kaso aki e ta un proyekto ku lo bai terminá e aña aki òf e ta un proyekto un tiki mas largu? No, e ta un proyekto un tiki mas largu pasobra pa kada Fase nos tin ku bai hasi un aanbesteding, anto asina un asina un otro kontratista por haña e trabounan tambe. Dus esei ta signifiká ku ban pone por ehèmpel e fase dos por ta e aña aki no ta bai no ta bai sigui? Te awor ki e no ta den planning, mi no por bisa bo esei sigur.